Pamirsa, kawéntenan pecalang ring Bali dahat kabuatang ring sajeroning ngraksa kaamanan tur katreptian désa adat sajebag Bali. Napi malih ring warsa 2024 sampun ngranjing tahun pemilu, kahanan Bali mangdané sumaken pisan karaksa mangdané sida trepti. Kasatpol PP Provinsi Bali Déwa Nyoman Rai Darmadi ngaptiang pecalang miwah Bakamda sida maprakanti becik ring sajeroning ngraksa katreptian Bali santukan ring sajeroning ngwetuang kahanan sané trepti, nénten wantah muatang pangupaya saking polisi, TNI miwah Satpol PP kémanten, nanging taler muatang panyarengan antuk masikian saking samian baga kaamanan pemerintah miwah non pemerintah saha panyarengan kramané. Napi malih ring warsa 2024 sampun ngranjing taun politik. Yang pesta demokrasi yang tentu juga menjadi tanggung jawab kita, ya, baik dari pemerintah maupun masyarakat untuk menjaga situasi kondusif, ya, di Bali. Itu juga bagian daripada yang menjadi target kita dengan Bintek singkat ini, memberikan pemahaman hal-hal menyangkut tentang bagaimana menjaga Bali, ya, biar kondusif, selalu kondusif. Di samping itu juga ini kan bagian momen daripada mengefektifkan sipandu beradat yang ada di daerah masing-masing nantinya. Walaupun belum semua bisa tercover, tapi paling tidak momen menjelang pemilu ini kita jadikan membangun sinergi antara masyarakat dengan pemerintah. Punika mawinan kaamanan Bali patut karaksa becik malarapan prakanti pantaraning krama, désa adat miwah pemerintah. Ngaptiang prakanti inucap sida mamargi antar ring sajeroning ngwetuang kahanan sané trepti tur aman. Gung Istri, Bali TV.